ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, siterusken ka pebagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh. Ibuat i bas kitab Kejadin 50 ayat 1 seh ayat 14, katana bagenda. Idakepi Jusup bapana, itangisina, iemaina. Kenca bage iperentahken Jusup gelah itamaken rempah-rempah ku mait bapana. Bagi biasana 40 wari dekahna adi ngerempahi mait, itangisi kalak Mesir Jakup 70 wari dekahna. Kenca enggo lepas paksa erceda ate, nina Jusup man pegawai-pegawaina, pegawai-pegawai raja, "Pesehlah berita enda man raja. Nandangi bapa mate, isuruhna aku erpadan man bana gelah kukuburken ia i kuburen si enggo isikapken i Kanaan. Erkiteken si e lawes aku lebe ngkuburken bapangku, janah kenca dung mulih ka aku." Nina raja njabapsa, "To kuburkenlah bapandu bagi si enggo ipadankenndu." E maka lawes me Jusup ngkuburken bapana. Kerina pegawai raja, kalak si erpangkat, ras kalak si mbelin i Mesir ngikut ras Jusup. Keluargana, senina-seninana, kerina keluarga bapana ngikut ras ia. Si tading i daerah Gosen e me anak-anak si kitik denga, biri-biri kambingna lembuna. Ikut pe kalak si ergereta perang ras si ngersak kuda. Lanai tanggung teremna kalak enda naruhkenca. Kenca kalak enda seh i bas ingan ngerik i kuta Atad, arah matawari pultak Lau Jordan, ndekah ia i je tangis ngandung alu sora megang. Ibahan Jusup adat perngandungen 7 wari dekahna. Kenca iidah rakyat Kanaan kalak si erceda ate i Atad nina, "Megogo kal ate ngidah adat perngandungen kalak Mesir e." E me sebabna maka ibahan gelar ingan e Abel Misraim, cibalna arah timur Lau Jordan. Dage ilakoken anak-anak Jakup me bagi si iperentahken bapana man bana. Ibabana ia ku Kanaan, ikuburkenna i Gua Mahpela, arah timur Mamre i juma si itukur Abraham i bas Epron kalak Heti e man taneh kuburen. Kenca enggo ikuburken Jusup bapana, mulih ia ku Mesir radu ras senina-seninana ras kerina kalak si ngikut i bas penguburen e. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, i bas minggu enda ibereken gerejanta tema ngelakoken pedah orang tua. Ia enda dah kam respon nandangi pedah pelimaken, hormatilah orang tuamu. Dah kam ai pedah 10 si pelimaken man kalak Israel. Jadi kalak Israel enda adi kerna orang tua memang gua gelarna itekanken. Pada dasarna du mbarenda memang soal menghormati orang tua enda, menurut pengajar imam-imam dah kam asal enggo tutus ku gereja, tetap mereken persembahan-persembahan si perentahken Tuhan, menghormati enda soal nomor 2 dah kam bage. E maka ibahan undang-undang gelah kalak Israel itu memiliki perbedaan dengan yang lain. Israel enda ia nghamati orang tua, karena orang tua itulah wakil Dibata bas doni enda. Jadi, ngelakoken pedah orang tua enda, enda tuhu-tuhu jadi kewajiban. Dan hanya ini pedah Dibata si 10 e, si ikut ras janji. Jadi kata Tuhan, ise si menghormati ntah pe mpehagaken orang tuana, nggedang umurna, itu kan ada janji man kalak si nghamati orang tua bage. Bage me kira-kira, maka cukup luar biasa ya, untuk menghormati orang tua ini adalah kewajiban yang Tuhan mau dilakukan oleh orang-orang percaya si ngikutken katana bage. Jadi, ngelakoken pedah orang tua, adi bas konteks enda dah kam pedah perpudi lah bage me ya, pedah perpudi. Pedah perpudi, ya, pedah si nandangi ia lawes lah. Ai si ilakoken i bas konteks bacaanta enda. Jadi, bicara la pe situriken ulihi dah kam enggo dat kita gambarenna ndai, bahwa begitu meh gaga penguburen, adat penguburen Jakup bagela. Begitu mehaga. Jadi, siidah, situhuna, dalam bayangen Jusup, ia nge ras keluargana ngkuburken bapana ku Mesir, ya. Kepeken bage me ia kekelengen Tuhan, ya. Karena begitu berpengaruhnya Jusup bagi orang Mesir pada saat itu, seh maka kematen bapana pe kerina orang-orang kerajaan Mesir itu merasa tersentuh bage. Erceda ate kerina bage. Berarti memang cukup kuat pengaruh Jusup ini. Dan itu tidak bisa dipaksakan situhuna. Menurutku, karena mungkin menurut kalak Mesir, Jusup inilah penolong mereka bage. Jusup inilah pemberi mereka hidup saat kelaparan itu. Jadi, waktu mate orang tua Jusup, ih, tuhu-tuhu, apa ya, tuhu-tuhu terguncang semua. Akapna kin enggo jadi bebanna bage kira-kira kekelengen Tuhan. E maka, bage Jusup berkat ku Kanaan ngkuburken bapana, ikut kerina. Apai ka kalak Gosen. Adi kalak Gosen enggo ka pasti kal akapna Jusup enda orang penting. Enggo pasti kal akapna Jusup enda penyelamatna bagela. Enggo pasti kal. Karena kalau kita bayangkan tidak ada Jusup, tidak ada kehidupan bagi orang Israel, kan? E maka enggo radu ras kerina. Radu ras kerina berkat ku Kanaan. Kekelengen Tuhan. Dat kita piga-piga pengajaren arah enda. Si pertama lebe. Jusup memang mehamat kal man orang tuana. Mehamat. Banci sikataken bahwa Jusup ini kan 17 tahun umurna dijual. Dijual. Enca Jusup enda me anak, ya, anak yang ditunggu bagela, anak yang diharapkan oleh Jakup. Jadi keleng atena cukup luar biasa. Tapi erkiteken, apa, cian pada awalnya, e makana idayaken Jusup ku Mesir. Berhasil. Nah, setelah 30 tahun umur Jusup, jumpa ras seninana. Berarti 17 tambah 13, 30. E maka 17 nari ka, 17 tahun ka Jusup ras bapana. Adi sebelumnya Jusup ikelengi oleh bapana, 17 tahun di Mesir Jusup engkelengi bapana. Bage kira-kira. Jadi, Jusup ini sangat sayang sama orang tuanya. Keleng kal atena. E makana singetken kenca kerna erkiteken bapa, minter kin lanai tertahansa. Minter lanai tertahansa. Dah kam sidah kang arah kenca teks enda dah kam lit kang tersinget ka seninana, nina bapa marenda, nina kang dah kam. Alemi salah seninandu nina bapa nina. Dah kam mis kang yang nderku. Memang Jusup enda sayang sama orang tuanya. Yang pertama yang tidak boleh tidak adalah ngelakoken pedah orang tua itu bukan karena kewajiban, tapi karena sayang. Bukan karena diundang-undangkan. Itu menurutku yang paling penting. Karena keleng ateta orang tuanta, e maka silakoken katana. Keleng ateta orang tuanta. Jadi kita tidak lagi nuntut ini itu. Kita melakukan apa yang dia katakan, erkiteken keleng ateta ia. Nah, jadi apai ka akapndu enda pedah orang tua si nandangi, si artina pedah perpudi bagela. Nah, Jusup sangat terbeban dengan pedah perpudi enda, ya, karena sayangnya sama orang tuanya. Landasan ngelakoken pedah orang tua adalah kasih, termasuk orang tua yang hidup. Kuakap man banta kerina si lit denga orang tuanta, ya, mungkin adi sempurna kal labo lit sempurna orang tua, ya, labo lit. Labo lit sempurna. Tapi adi keleng ate dasarta, pasti silakoken kai si ikatakenna. Tapi adi e sendalan ras sura-sura Dibata, enggo pastilah ya. Enggo pasti. Karena secara umum, ula sibaba kasus, memang lit ka kin orang tua ka. Ya, sentabi man banta kerina orang tua, ya, man bandu orang tua. Lit ka orang tua memang pedahna pe, ya, la ka cocok, la sendalanen ras kata Tuhan. Ya, adi siedeh kam siban ka carana, uga carana enghamatisa. Banci nge kita la ngelakokensa, tetap enghamati orang tua, la pe silakoken adi la sendalanen ras sura-sura Dibata, banci sikataken si mehuli bage. Masalahna dekam, sentabilah, sorry lah untuk anak-anak ya, untuk anak-anak. Tahu baik, baik orang tuanya dan baik niat orang tuanya pun tidak dilakukan. E kap masalahna. Mehuli niatna, tahu kita dan tahu anak. Tapi karena malas, karena egois gitu. Kalau begitu kurang bagus. Ngelakoken pedah orang tua, labo pedah perpudi. Kan nggak kita tunggu orang tua kita memberi nasihat terakhir, kan? Pesan terakhir, jangan tunggulah itu. Hidup orang tua, sehat-sehat orang tua, mari kita patuh melakukan apa yang dia katakan bage. Patuh nandangi pedahna, karena secara umum pedah orang tua bagus. Pedah orang tua bagus. Gitu kira-kira. Mungkin carana merekenca man banta agak meser gitu ya. Kadang meser, kadang nggak seperti kita inginkan. Tapi ingatlah, si ngelakoken pedah orang tuana. Apa yang diterima Jusup ini, kurasa itu intinya. Perban keleng kal ate Jusup bapana, e maka sipeduaken kalak pe kerina engkelengi ia. Memang harga diri anak itu naik itu loh. Kalau kita menghamati orang tua, naik harga diri kita. Kita jadi orang yang bijak gitu, dipandang bagus, dipandang bisa menjadi teladan. Apai pe kita enda, enggo pe kita berumur bagenda dekam, adi idah kalak, idah sangkep nggeluhta kita jadi anak si meteh mehuli, tetap patuh man orang tua, mamanta, maminta, bibinta, bengkilanta, hormat itu. Hormat. Daripada kai pe la diateta orang tuanta. Kalak bicara lit pe sekolahta, lit pe bas kita, sentabi aku ya teman-teman. Lit pe derajatta secara sosial di bumi, adi la siperdiateken orang tuanta, itu di depan sangkep geluh itu down itu, turun. Kenapa Jusup bisa diarak-arak sedemikian rupa? Semua orang Gosyen tumpah. Karena dia melihat Jusup sayang sama orang tuanya. Jadi, orang yang sayang sama orang tuanya, orang hormat, orang taat, orang bijak itu. Dipandang orang berkelas. Gitu kira-kira. Jadi, nilai dirinta itu salah satu adalah ketika kita menghamati orang tuanta. Jusup la mela ia tangis, seh maka tangisna ka erbahanca kalak si deban pe ia cukup terharu lah ya. Enggo ka pe seh i Kanaan 7 wari nari ka kalak Mesir tangis. Lang banci sibayangken da kam. Adina pindona kapndu misalna i Mesir, i Kanaan kuburken orang tuana, ia i Mesir pemimpin. Enggo kentara kal kapndu e pemimpin asing. Resiko kan tinggi itu. Dana pun tinggi. Itu kan sudah pasti menggeruk, apa, hasil perekonomian. Dah kam usulnya itu memang usul, artina Jusup e ngusulken pedah bapana e beresiko bage, tapi karena kasih, karena dia patuh sama orang tua dan dianggapnya pun bagus. Tuhu-tuhu ilakokenna. Memang keleng ate. Capek pe kita ndalanken pedah orang tua e. Tandana kita anak si dem kekelengen, siterusken. Tetap siterusken. Beresiko, bertantangan, punya kendala. La bagi ukurta, waktuta pe habis. Energita habis, sentabi aku man banta kerina. Silih orang tuanta enggo metua. Tehndu si kuataken e, energita pun habis. Terkadang waktuta pe habis, ukurta pe mon-mon keri guna engkelengi orang tua. Tapi ingat, di situlah nilai diri kita. Karena mereka pun dulu sudah mengerahkan segala kekuatannya untuk membesarkan kita, menyekolahkan kita, menjadikan kita being, sesuatu, menjadikan kita menjadi seperti sekarang. Mereka juga pekerigegeh. E maka oratna pe kita pekerigegeh ka guna ndalanken, enghamati orang tuanta, ndalanken pedahna. Ini semua untuk orang-orang yang masih ada orang tuanya. Perlu kalenda ya, tolong, orang tua itu adalah orang yang dipilih oleh Tuhan untuk mendampingi kita sampai sebatas hidupnya. Kira-kirana pe kita bagela, sura-surana pe kita, gada-gadana pe kita, harapenna pe kita, buah barana pe kita, masa depanna pe kita, sukacitana pe kita. Semua yang ada pada orang tua ada di anaknya. E maka sekali ngelawan anak e, remuk hati orang tua ini gitu. Itu kurasa penting. Saja mon-mon kita ia ngerana ka pe. La ka mon-mon si ukuri. Bagem sekali enda kekelengen Tuhan, enda menjadi perenungen man banta, lakoken perentah ntah pe pedah orang tua, asa ngasup ras gegehta. Subuk ia sangana nggeluh denga ras kita i doni enda, maupun pesan yang terakhir yang dia berikan sama kita. Tuhan memberkati kita. Bujur.